America ndi Russia akupitiriza kulimbirana ukulu wa dziko lapansi. Joe Biden akufuna kuzika mabomba a nyukliya ku Britain ndipo Putin wakwiya. Tamva ripoti kuchokera kwa chairman wa Defense Committee ku Parliament ya Russia. Wapempha Putin kuti nayenso akazike mabomba a nyukliya weapon m'maiko oyandikana ndi America. Maiko amenewa anatchulapo ndithu Cuba, Venezuela komanso Nicaragua. Zimenezi zikatheka tionanso mkangano ngati omwe uja umene unachitika 1962. Mu nthawi imeneyo Russia inapereka mabomba opsa kwa Fidel Castro, president wa Cuba. America itaona inakwiya kwambiri ndi kuopseza Russia, komabe sizidanunkhe kanthu. Anayesera kutumiza ndege za nkhondo kuderalo mpaka imodzi inaphulitsidwa. Kugwetsedwa kwa ndege ya America ku Cuba 1962 kunabweretsa chiopsezo cha nkhondo ndi Russia, komabe at the end anakambirana. Leronso tikuona mbiri ikufuna kubwerezedwa. America ikayika nyukliya ku UK, Russia nawonso yaopseza kukazika ku Cuba. Cuba inayandikana kwambiri ndi America, just 160 km away from US. Kodi America ilola kuti mabomba a Putin awayandikire? Let us wait and see. Pa 28 January zigawenga za ku Damasiko zinaponya mabomba mpaka kupha asilikali 3 aku America amene amakhala ku Jordan. Irani ndi imene akoza chiwembuchi kutengera ndi mawu a President Joe Biden mpaka analonjeza kuti athana nawo. Nayonso Irani itamva zimenezi inatiuza kuti America ikangoyerekeza kwaputa abwezera komanso ayambisa nkhondo yopsa. Ndiye dzulo pa 2 February malo mophulitsa dziko la Irani monga malonjezo lawo, America inali bize kuphulitsa magulu azigawenga ku Iraki ndi Syria kugwiritsa ntchito mafighter jet. Tili pa nkhani yomweyi, Mahouthi avuta kwambiri ku Yemen pamene akuphulitsa sitima pa nyanja ya Red Sea. Dzulo pa 2 February anaponya bomba loopsa limene linakafika ku Southern Israel. Kumeneko anaphulitsa doko lofunikira kwambiri lotchedwa Eilat Port. Gulu limeneli la Houthi lanenetsa kuti silisiya kuphulitsa masitima pa Red Sea, komanso silisiya kuponya mizinga mdziko la Israel pokhapokha asilikali achoke ku Gaza. Tikukumbukira mbuyomu maiko a Spain ndi Germany ndi Belgium anauza Benjamin Netanyahu pachiyambi kunena kuti asiye nkhondo ndi kukhazikitsa zokambirana, koma iyeyu sanamvere. Dzulo Prime Minister wa Ireland wanenanso zomwezo. Wapempha bungwe la European Union kuti lithetse ubale ndi Israel chifukwa kuphwanya maufulu ku Gaza. Iyeyu akufuna Mapalestina apatsidwe ufulu wa independence pokhazikitsa dziko lawo. Masiku apitawa akuluakulu ochokera maiko a Egypt, America, Qatar komanso Israel anakumana ku France kukambirana za mtendere. Apapa Qatar ndi Egypt amayimira Hamas, America amayimira Israel. Iwo anakumana ku France kukambirana zofuna kukhazikitsa mtendere ku Gaza. Israel imapempha maiko amenewa kuti awathandize kukambirana ndi Hamas kuti atulutse ma hostage. Komabe Hamas yakana ponena kuti ngati Israel ikufuna anthu awo, choyamba atulutse ku ndende Mapalestina okwana 2000. Ena mwa maprisona amene Hamas ikufuna kuti atuluke akuseva life sentence, koma ndithu akunenetsa kuti ngati simwatulutsa anthu amenewa, ifenso ma hostage sitikupatsani. Mwachitsanzo, Marwan anamangidwa 2002 mpaka lero ali ku ndende moyo wake wonse. Kungonenapo mwachidule za mkulu ameneyo,
analowa gulu la Fatah pamene anali ndi zaka 15 kalekale kwambiri, around 1970s. Ndi founder wa gulu la Shabiba limene limapezeka ku West Bank. Pamene anali ndi zaka 18, Israeli inamanga ndi kumusunga ku ndende zaka 4. Sukulu yake ya sekondari anamalizira komweko. 1987 Marwan anali mmodzi mwa atsogoleri amene amalimbana ndi Israeli ku West Bank. Anamanga ndi kumpanga bani kuti asadzapondenso ku Palestine. Anamukweza ndege kumpanga dipoti ku Jordan kumene anakhalako zaka 7. 1994 anamukhulukira ndi kumulola kuti abwerere, ndipo atafika anasankhidwa kukhala MP ku Parliament. Mu 2000 Marwan anatsogolera nkhondo yolimbana ndi Israeli. Mu nthawi imeneyi ku West Bank kunali magulu awiri ovuta kwambiri, Tanzimu komanso a Aqsa Brigade. Onsewa ankatsogozedwa ndi gulu ameneyi. Pofika 2002 Israeli inamugwira nkukamutsekera ku ndende mu mzinda wa Jerusalem. Atapita naye ku khoti anampeza ndi milandu yoposa 25 ndipo anamugamula life sentence, mulandu wina 40 years, komanso panayi mulandu wina umene anamugamula 20 years. Pamene ndikunena pano ali ku ndende, koma Palestina amamukonda kwambiri mpaka ena amamutchula kuti Nelson Mandela. Mukadzamva kuti Nelson Mandela wa ku Palestina ndi mkulu ameneyu Marwan Barghouti. Anthu ambiri ku Palestina amakhulupirira kuti akadzatuluka adzakhala president, chifukwa 60% ya anthu akumeneko amamukondabe. Mwina ambiri mukhoza kumadabwa, prisoner wa life sentence adzatuluka bwanji? Nthawi yake ndi mafotokoza za Yahya Sino amene ali mkulu wa Hamas. Iyeyu anakhala ku ndende moyo wake wonse, ndine kuti anakhala ku ndende zaka zochuluka, koma Israeli inamugamula life sentence. Koma zimene inachita Hamas, inagwira msilikali wa ku Israeli ndi kumasunga mokakamiza. Mu 2010 anamutulutsa Yahya Sino posinthanitsa ndi msilikali ameneyo. Mmenemu ndi mmene amachitira a Hamas. Pa 7 October 2023 anapita ku Southern Israeli ndi kugwira akuluakulu ankhondo, anthu wamba komanso ogwira ntchito mboma. Anawatenga anthu ochuluka kwambiri ndi kukasunga kumalo kobisika. Lero Israeli ikupempha kuti Hamas itulutse anthu amenewa. Ndiye Hamas ikunena kuti ngati Israeli ikufuna ma hostage, choyamba asiye nkhondo komanso amutulutse Marwan ku prison. Palinso munthu wina Ahmad Sadat. Mu 2001 pamene kunali nkhondo, Israeli inapha Secretary General wa President Yasser Arafat. Madziwa Israeli ikamenya nkhondo imagwisa ntchito ndege, ndiye inaphulitsa bomba ndi kumpha mkulu ameneyu amene anali wa udindo wake ndithu, Secretary General wa President Yasser Arafat. Mapalestina anakwiya kwambiri ndi imfa imeneyi ndipo ankafuna atabwezera. Secretary General anaphedwa August 2001. Ndiye patatha mwezi umodzi Ahmad Sadat anakonza chiwembu ndi kupha nduna yokopa alendo ku Israeli, Mr. Rehavam Zevi. Akulu amenewa anali Minister of Tourism ku Israeli. Anaphedwa ndi gulu limeneli la Ahmad Sadat mwezi wa Oktoba 2001. Asilikali a Israeli anaona kuti nduna yaphedwa, anamusaka mkulu ameneyu kumugwira ndi kumutumiza ku Israeli. 2008 khoti inamugamula kukakhala ku ndende zaka 30. Ndiye lero Hamas ikunena kuti Israeli ngati kufuna chilungamo, choyamba atulutse Mapalestina 2000 kuphatikiranso Marwan ndi Ahmad. Tinaona 2010 Hamas inasinthanitsa msilikali ndi Yahya Sino amene amaseva life sentence. Nanga ulendo uno
Israeli ilola kutulutsa Marwan ndi Ahmad ku prisoni? Let us wait and see.